Ok, auzu billahi mina shaytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Baadiŋ Badibunkoolu, especially Upper Bari Development Association, ŋa ali bee kontoŋ. N na Sarakule kundaa bee kontoŋ, Sarakule community moo bee Gambia jaŋ bee kontoŋ. Ɲiŋ audio be naa daamiŋ to, wo le, especially Sarakule niŋ Badibunkoolu ti. Moolu meŋ ye a loŋ ko, komi i ye a fo ɲaameŋ, ka moo ɲaameŋ doroŋ na alifaalu laahidoo si dammaa teema. Niŋ i ye a moyi laahidoo, wo le mu sanawayaa ti. Ɲiŋ bankoo kaŋ moo niŋ moo la sanawayaa maŋ diyaa, meŋ ye Sarakuloolu niŋ Badibunkoolu sii, meŋ ye Kiyankoolu niŋ Badibunkoolu sii. Wo le Badi be chance baa le soto. Badibunkoolu ye sanawoo le soto, Sarakuloolu ye sanawoo soto, Kiyankoolu. So, woto Badibunnu mu wo le Gambia kono jaŋ. Woto m be a fo la alhamdulillahi rabbi. Komi la nuŋ ka naa doroŋ ka remind. Ɲiŋ video meŋ a ɲaa be ali teema, meŋ be karaŋ kaŋ ɲiŋ Fawo Kumbo, niŋ ali ye video ɲiŋ follow, wo le mu Alhaiba Haidara ti. Meŋ ye a loŋ ko a bota Badibu Yala Bara, siiriŋ Brikama, ate le mu imaamoo ti nuŋ airport nuŋ. M be a fo la a baraka baa. Ɲiŋ ka moolu hakiloo bulandi ka a je ko 2021 last year, m be video ɲiŋ na 1 year ɲiŋ ne kono. Ka a je ko Badibunkoolu wulita ka nuŋ ka taa nuŋ Sarakuloolu yaa. I maŋ taa feŋ na fo ka taa Ala kamma jee, aniŋ sanawayaa meŋ be Badibunkoolu niŋ Sarakuloolu teema. Biriŋ misunderstanding naata Sarakuloolu dammaa teema, moolu bee miiroo soto ko, ɲiŋ Ala taa koolaa meŋ si ɲiŋ kuwolu baŋ noo, ka kuwolu ɲiŋ talaa, ka fitinoo baŋ Sarakuloolu kundaa, wo le mu Badibunkoolu ti. Anduŋ tooɲaa taa wo le keta. Badibunkoolu naata ɲiŋ ka bo Kerewan fo Sabah Sanjal. Ŋa a loŋ almaamoolu meŋ bota jee, fo almaami 30 niŋ feŋ. M be imaamu baa tentu meŋ ye a loŋ ko, imaamu baa le meŋ ye a loŋ ko Njaba Kunda, i ka a fo Alhaji Sidu Muktar, ate le imaamu ratiboo ti ŋa a loŋ Badibu. Aniŋ imaamu Farafeɲe imaamu maabeeta jee le, Juman Sare maabeeta, Kacaŋ Alkali Kunda. I cannot mention the all names. N te a bee fo la, meŋ ye a loŋ ko minnu maabeeta jee. Minnu maabeeta ɲiŋ saatee to, ka a fo saatee meŋ ko Gaare Walle. Sarakuloolu fanaŋ alifaa baalu maabeeta Sarakuloolu kundaa. Meŋ ye a loŋ ko Gaare Walle fanaŋ alkali baa, aniŋ doolu bo naŋ Diaduk Bataba, doolu bo naŋ Koyna, doolu bo naŋ Sarakuloolu saatee jamaa ka ɲiŋ meeting ɲiŋ ka a maabee Gaare Walle. Ka kuwo baŋ meŋ ye a loŋ ko a keta Ala laɲinoo Sarakuloolu kundaa ti, mennu ye a baŋ Ala taa koolaa, wo le mu Badibunkoolu, ka a je ko m bee ke kiliŋo ti, ntolu niŋ Sarakuloolu bee ke kiliŋo ti. M be daameŋ to ɲini kaŋ to, wo le ɲiŋ ti ko Badibu niŋ Sarakuloolu bee kiliŋ. Upper Bari Development Association, wo le ye kuwo ɲiŋ dépense, wo le ye naafuloo bondi. Ka meeting ke Kombo jaŋ niŋ Sarakuloolu society, ɲiŋ groupe fuloo bee, niŋ meeting ke jaŋ siiɲaa jamaa i la office to dulaalu to, ŋa last minute ka bunduŋ borehole la school to, ɲiŋ groupe fuloo bee niŋ i ka kacaa, ka a je ko ntolu lem family kiliŋo ti, ntolu lem baadiŋ kiliŋo, Badibunkoolu Sarakuloolu. So misunderstanding be i teema pour kuwo ɲiŋ baŋ. Ali naaraŋ diimaa, Sarakuloolu faŋo naa dulaa fo n ye meŋ na m bi wo lem Gaare Walle saatee baa lem jee, m benta jee Kara Siise Kunda. Almaamoo yaa niŋ ka taa the other side fanaŋ, wolu fanaŋ la side, ŋa ɲoo ke kiliŋo ti, munta dara wolo ko meeting baa keta jee ka a je ko Alhaiba ɲiŋ, a ye wo karaŋ jee le. Meeting ɲiŋ na video seerenta naa feŋ, bari pour ka hakiloo bulandi. Ka naa sanawayaa fo ali ye ko Badibunkoolu niŋ Sarakuloolu buka lafi ka ɲoo niyo kuyandi. Moo jamaa le n kii, moolu ko ŋa diyaamu biriŋ kunuŋ, n ko i ko no. I ko ŋa a fo Sarakuloolu kundaa, Sarakuloolu alifaalu ye ko ɲiŋ video ɲiŋ, niŋ moolu ye a juubee, ali a send anywhere. Ka daaniroo ke Sarakuloolu kundaa, ka a fo i ye ko Badibu niŋ Sarakuloolu niŋ Kiyankoo bee mu kiliŋo ti. Niŋ meŋ be Sarakuloolu buloo kono, Badibunkoolu le ka a bondi i buloo kono. Niŋ meŋ be Badibunkoolu buloo kono, Sarakuloolu le ka a bondi i buloo kono. Niŋ meŋ be Kiyankoolu buloo kono, Badibunkoolu le ka a bondi Kiyankoolu buloo kono. Niŋ meŋ be Badibunkoolu buloo kono, Kiyankoolu le ka a bondi i buloo. Wo kamma doroŋ, lafita meŋ fo la doroŋ ka meŋ point. Wo le problème meŋ, misunderstanding meŋ keta moolu saabal niŋ Jawara teema. Alifaalu ko Sarakuloolu alifaalu si diyaamu Jawara ye ko a ye kuwo ɲiŋ a drop. A drop in sense that sanawayaa garaaroo baa le Badibunkoolu Sarakuloolu teema. Nama nama in history. Ɲiŋ siifaa. Niŋ a ye a tara nuŋ moolu ye naafuloo tiɲaa meŋ garaata nuŋ, wo kuu doo keta, wo kuu keta meŋ ye a loŋ meŋ nama naŋ ke, but police, meŋ kumaata kuwo bee doroŋ, sanawayaa baa le keta. Jaliba Kuyateh be n join tole nuŋ, ɲiŋ programme meŋ ke, Jaliba Kuyateh be, Aada Jallow be jee, moolu maabeeta, it's too much. Almaami 30 niŋ feŋ, meŋ bota Badibu, last year, maabeeta ɲiŋ programme to nuŋ. Meŋ be karaŋ kaŋ ka kumboo teŋ, wo le Alhaiba Haidara nuŋ, imaamoo airport, bari moo le, siiriŋ Brikama, bari moo le meŋ ye a loŋ ko a bota Badibu Yala le, ɲiŋ alifaalu bee maabeeta jee, niŋ i ye a juubee Badibu alifaalu be siiriŋ teŋ video ɲiŋ to jee. I ye meŋ ke wo le ka Sarakuloolu dammaa teema kuwo be jee ka a baŋ. Wo niŋ Ala ko saa dimbaa banta saayiŋ, ŋa feŋ je meŋ ye a loŋ ko a wulita Badibunkoolu niŋ Sarakuloolu teema. Meŋ mu moolu saabal teema ti aniŋ Jawara teema ti. Gaj company la boss, m be Sarakuloolu keebaa la daani kaŋ ka a fo i ye ko, i ye Gaj company la boss walla meŋ mu Jawara ka a fo a ye ko, Badibunkoolu ko ɲiŋ case ye a drop, daliiloo ka wo le ɲiŋ sanawayaa baa le meŋ teema. So this video meŋ naata aniŋ audio fuloo, a ye futa duniyaa dulaa bee to, ɲiŋ mu daraaroo le ti. Aniŋ Upper Bari Development Association, alifaa jamaa baa le be jee biriŋ jaŋ fo Europe. Sarakula Kunda fanaŋ alifaa jamaa baa le be jee biriŋ jaŋ fo Europe. Kenka Kunda alifaa jamaa be jee biriŋ jaŋ fo Europe. Daaniroo ɲiŋ bi taa daameŋ to, wo le ɲiŋ ko, bari ŋa keebaalu wulita tara boloŋ kono daaniroo la, Sarakuloolu ye a bula. Ala ye kayiroo ke jee silaŋ. Anduŋ kujaa baa be n niŋ teema ka continue silaŋ. Dankutuyaa meŋ be n teema, dankutuyaa ɲiŋ ntolu maŋ a loŋ muŋ ne ye a tinna a sotota, ŋa ntolu ŋa a tara anduŋ n bi taa m be a tu la jaŋ fanaŋ, anduŋ moo kana soŋ i ye a firiŋ. Niŋ i ye a firiŋ, a si ke noo a ye kuu ke meŋ ko a maŋ ɲaŋ na ka a ke la. So woto Dankutu ye a ɲiŋ be sitiriŋ ɲaameŋ, ŋa a too sitiriŋ wo ɲaama. Komi Jaliba faŋ a fo, Jaliba video meŋ be kili after baa jele, Jaliba ko Sarakuloo niŋ Badibunkoolu Dankutu ye a bambandi le koteke. Bambandiroo ɲiŋ a kana suŋ moo la meŋ ye a ko meŋ se misunderstand wo teema. Sarakuloo niŋ Badibunkoolu meeta le. I kana soŋ politikoo duŋ teema. I kana soŋ kudoo duŋ teema. I kana soŋ moo individual interest, moo kuŋ kiliŋ nafaa a ye Sarakula kundaa niŋ Badibunko kundaa tiɲaa, a ye sobendi ɲoo la. Moolu kana soŋ moo kiliŋ interest, a ye Cɛnka kundaa niŋ Badibunko kundaa la problemoo naa feŋ na. Bari bii n ka meŋ fo bii, wo le mu Sabally la issue aniŋ Jawara la issue. Sarakula keebaa le wulita Jawara noo, ye a fo a ye ko case in please a drop. So n be a fo la bii ali kontoŋ Sarakula kundaa, ali ɲiŋ case ali a drop bii, ali a drop saama. Upper Badibu Development Association ko, meŋ tara gaari wala meeting ɲiŋ, ko mal ko ɲiŋ mala kama koteke, mala kama bii, ye case in please a drop. So n be a fo la Nuwaari, ali se a loŋ ko ali faaɲolu le ka diyaamu le Sarakuloolu, ali se a loŋ ko ali binkiɲolu le ka diyaamu le, ali se a loŋ ko ali sanawɲolu le ka diyaamu le. Case ɲiŋ meŋ be keriŋ Jawara niŋ ɲiŋ teema, ali a fo Jawara a drop, Badibunkoolu maŋ loo kaamantuloo koteke bii, ka Badibunkoolu niŋ Sarakuloolu be taa kiitiyo la. So, salamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Badibunkoolu, n be a fo la ali abaraka, n be a fo la Sarakuloolu ali abaraka. Anna bana Suleiman Dafa, thank you so much. Nte be moolu kono meŋ tara gaari wala nuŋ, n be moolu kono fanaŋ, meŋ ye delegation ɲaatoŋkeyaa fanaŋ. Ali abaraka, thank you so much.